Przeważnie nie, nie robię filmików z nowo przybyłymi roślinami. Tak jak w tym przypadku, no tu jeszcze nawet widać, jeszcze nawet widać, nie rozpakowałem jej do końca. Przybyła do mnie chwilę temu, ale dla niej zrobiłem wyjątek. Jest to bardzo ciekawa roślina. Już nawet widać po liściach, które wyglądają bardzo podobnie. Sam pokój tej rośliny, bardzo podobnie do Eukaliptusa. Tu nawet mogę akurat mam możliwość porównania. Tutaj powiedzmy do tego Eukaliptusa Pauciflora. Tutaj rośnie w gruncie. Faktycznie trochę takie też i lancetowate listki. Taki mniej więcej podobny wygląd. Ale bynajmniej nie jest to ani trochę eukaliptus. Jest to roślina pochodząca z południowo-wschodnich Chin. Rośnie tam właśnie w takich lasach, lasach, zaroślach. Jest to kalina sztywnolistna. Pewnie część osób o niej słyszała, bo nie jest jakoś tak, nie, jest jakoś nie wiadomo jak rzadką rośliną, że nie da się jej spotkać, ale według mnie jest też taką dość niedocenianą, ponieważ jest naprawdę dość dobrze rozodporna w naszych warunkach. Na pewno ponad minus 20 stopni. I nawet gdyby jakieś tam uszkodzenia wynikły, jakieś tam czernienie pędów czy coś takiego, to, nie, to nigdy nie usycha raczej do końca i bardzo łatwo odbija. A taki pokrój podobny trochę do różanecznika. Taki krzew do około 3 metrów wysokości. I tak, tak samo podobnie jak i on, jak, jak wystąpiłyby takie duże mrozy, to liście zaczęłyby się zwijać właśnie w taką, w, ta, w taki rulonik. I, ale na pewno jest też dużo mniej wymagająca, jeśli o takie na pewno nie wymaga. Gleby jakieś tam kwaśnie i tym podobne, może rosnąć w zwykłej ziemi, od, od półcienia do pełnego słońca. I na pewno niedługo tutaj wyląduje u mnie w jak Tylko się pozbędę tej osłony. Także tak, tak fajnie, fajnie właśnie tu wygląda. Naprawdę e, wygląda bardzo, bardzo egzotycznie, przynajmniej jak dla mnie. I na pewno jeszcze tutaj zrobi Zrobi trochę hałasu Tu w tym moim ciekawym ogrodzie Także tak to By się na tą chwilę miało Przypadł do mnie no, Dosłownie chwilę temu A co tam Nakręcimy taki szybki filmik Kalina Sztywnolistna Pozdrawiam